Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntev ntev lawm mas rov qab los tshawb pom qhov video no. Qhov no ces yog hnub niam laus xam phaj tau mus tim Meskas lawm, peb ua ib qho plig los yog ib qho kev zoo siab me me rau niam laus. No ces kuj yog tsaus ntuj lawm na, tiam sis mas tseem coj niam laus los ua ib qho plig me me tim peb tsev ntxiv os. Ib leej khi txoj hlua hais ib lo lus zoo, ib lo lus txhawb siab rau niam laus os. Twb tuaj txog hauv Vias os, qhov no ces yog peb noj su tiam sis mas tiag tiag tsaus ntuj peb noj hmo lawm xwb os. Qhov no peb kuj tawm tuaj ncig ua si los yog peb yuav mus ncig Kheem Khoom ua si no. Hnub no yog vas thib 10 lub 7 hli ntuj na, ces yog hnub uas niam laus sawv kev mus tim Kuab Hais os. Ces qhov no peb noj ib pluag mov tab sis txog kev os. Thaum coj thiab peb noj mov tag ces niam laus kuj los npaj niam laus tej khoom lawm, lawv yog ib qho tu tu siab los kua muag li os. Yuav tau mus ces yam nqa tau ces yus thiaj nqa xwb, yam nqa tsis tau ces yuav muab tso tseg tso cia rau cov nyob tom qab os. No ces peb twb ntws saum hoob los na, twb npaj los xa niam laus mus tom tshav nyob hoom lawm xwb Peb los txog tsev na, peb los txog tsev ces los tsaws khoom cia, los tub khoom os. Tiag tiag ces niam laus twb pais puag thaum lub 7 hli vas thib 10 lawm. Ces no los tshawb tshawb pom niam laus cov video no thiaj li rov qab muab coj los tso rau peb sawv daws tau saib.